Ikinahandal kan 55 anyos na residenteng si Tatay Nestor Batalier kan Barangay 1 Piudoran Albay ang pagrasa ning daga sa rani sa natutugdukan kan sa indang residensya. Istorya niya na mag-aalas 6 kasubangin kan manutaran niya ang nangyaring landslide. Sa 18 taon niya na daadigdi, ini ang primerong beses na nagkaigwanin pagrasa ning daga sa indang kinamumugtakan. Kuya, sa sobrang uran, tubig, kaya nagrasay. Sigun kay punong barangay Aaron Triguero, mayo siya sa indang barangay kan magkaigwanin landslide alagad tulos niya mandang inalerto ang sa iyang mga pag-iriba sa konseho para mapatanidan ang sa indang mga konstituentes para maiibitar ang mga ini sa katibaadan. Actually po, ngayon lang po nangyari na magkaroon ng landslide due to heavy rainfall talaga. Pag may abiso pa lang, tapos na namin na malakas ang ulan, ililikas na po namin sila agad, lalo yung mga dyan sa parting bundok po ng Barangay 1. Sigun sa Pamayokan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office na si Noel Ordonia, apwera sa Barangay 1, nagkaigwamanin landslide sa Barangay Buenavista, Marigondon, Lawinon, Buyo, Santo Cristo, asin Malapay na nangyari kasabay kan mga pag-uuran na darapa kan bagyong Enteng kasuudma. But during that time, nadipisilan po kami. Nadipisilan kami. Ta alas 5 kihapon po talagang makan padig sa Piudoran. Maray so panahon sa Piudoran. Nag-start po ang uran mga 5:15 kan hapon until mga 10:30 kibanggi. Continuous po ito. Continuous kaya bigla so tubig. Kaya nadipisilan po kami in terms of evacuation. Tulos man na nagkondusir nin road clearing operations ang sa indang opisina urug pat apektado kan pagrasay ang main access road pasiring sa Donsol, Sorsogon. Yesterday po, alas 8, nagpadara po tulos sa tuyang mayor and mayor personally supervised the clearing operation na tapos po ini mga alas 11. Kaya ito, naklarado na po, clear na. Dugang pa niya, landslide prone area ang kadaklan sa mga lugar na may naitalang pagrasay. Kaya importante nanggad na maging rigmat ang mga residente, maging ang mga motorista, urog na tuyong pigbibisita ang rehiyon nin maraot na panahon. Kami ngunyan nasa review. Nasa review kami kan gabus na Barangay Disaster Risk Reduction Management Plan. Considering na dakulon kita ngunyan ki mga barangay officials na baguhan. Though iguana sindak ki BDRRM plan ang kada barangay, but yung mga official natin ay bago. So nagre-review kami. So far we have now 22 barangays completed. Purok-based po yun. Purok-based hazard assessment at planning. Kung po yan, alam na po nila. Talaga na-identify namin kung ano magiging ang hazard sa kanila at saka na-review din namin anong top 2 hazard in every barangay. Top 2 hazard which we made contingency plan. Ano po? So iba na po sinda, establish na po yan, but from time to time it needs ma-review. At siyempre nailing naman ng mga extreme events niyan, bako pare-parehas ang kunyan ang kusugkan bagyo. Daima na naitalang lugadan as in casualties sa insidente. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.